Mae Marezana, perchennog chef Marezana Foods, yn credu bod nenfwd gwydr yn y diwydiant coginio. O'i brofiad ei hun, mae sylfaenydd chef Marezana yn teimlo bod yna orgynrychiolaeth o bobl o gefndiroedd lleiafrifol ethnig, gan gynnwys fe ei hun yn gweithio y tu ôl i'r llenni yn y diwydiant. Ond mae Peter yn credu hefyd bod yr un grwpiau yn cael eu tan-gynrychioli ymysg y rai sy'n dod yn brif gogyddion, yn berchnogion busnesau ac yn gyfarwyddwyr. Heddiw, mae sylfaenydd chef Marezana yn sicrhau bod ei fusnes yn cyrraedd y bobl hynny sy'n dieddol o gael eu tan-gynrychioli. Yn hynny o beth, mae Peter yn canolbwyntio ar wneud ei fusnes yn hygyrch a bod yn fwy hwylus i bobl mewn cadair olwyn, a hynny wrth sicrhau bod pob un aelod o staff yn ymwybodol o awtistiaeth hefyd. Mae chef Marezana yn credu bod prosesau cyflogi agored a rhydd yn hanfodol mwyn dileu'r nenfwd gwydr sy'n bodoli ar hyn o bryd, trwy sicrhau nad yw rolau o fewn ei gwmni'n dibynnu ar brofiad a thrwy ddarparu hyfforddiant yn y gwaith. Mae'n gobeithio cynnig ragor o gyfleoedd i'r rhai sy'n aml yn cael eu diystyru yn y diwydiant.